Ya kan? Nyang geukheun donya teuh. Sidroe walét, sidroe abu, gurèe geutanyoe geubloe moto cukôp lagak. Nyan donya bukon? Donya. Tapi kon nyan nyang maksud deungon donya. Ci neukalon. Nyang geuboh nan donya sesuatu nyang hana manfaat, hanjeuet tacok manfaat, teutalôb lam kubu, nyan donya kheun. Sesuatu nyang watèe tawoe lam kubu, talôb lam kubu, hanjeuet tacok manfaat. Meunyoe meunan nyan donya. Meunyoe ata jeuet taba lam kubu, nyan geukheun akhi. Nampak? Ha, nampak pula. Keuneuk contoh. Sidroe ureueng geujak u blang, nyan blang nyan donya apa akhirat? Donya. Tatanyong bak ureueng jak u blang, "Keupeue neujak u blang?" "Lôn jak pula padé." "Keupeue padé?" "Ngat na breueh." "Keupeue breueh?" "Ngat na bu." "Keupeue bu?" "Ngat lôn pajoh." "Keupeue neupajoh bu?" "Ngat teuga." "Keupeue teuga neuh?" "Ngat ék lôn seumayang, ngat ék lôn iba." Meunyoe meunan jak u blang nyan adalah akhi, silakan jak u blang. Nyan trok bak jak u blang na pahala. Keupeue neujak u blang? Ngat na padé. Keupeue padé? Ngat na breueh. Keupeue breueh? Neujak intat keu aneuk miet bak dayah teungoh ibeuet. Nyan jak u blang nyan ibadat. Moto lagak that lagak neubloe, keupeue? Lôn jak seumeubeuet. Abu-abu ulama-ulama geubloe moto lagak-lagak, tiep malam gadoh geujak seumeubeuet. Meunyoe meunan nyan moto akhi. Meunyoe meunan hana manfaat, meunyoe nyang hana manfaat teutalôb lam kubu nyan donya. Puta contoh teungku, main bola na manfaat u akhirat? Hana, maka bak bola iboh nan piala dunia, hana ikheun piala akhirat. Hana manfaat jih. Maka lapangan bola lam gampông nyan cangkôi ju keudeh pula timon-timon. Pula jagong lam gampông. Bèk peugah lé lapangan bola, dosa maksiat dui nan. Teungoh mugreb teungoh main bola inan, dibuka aurat inan, dimeujudi inan, ditinggai seumayang inan, kawan ureueng-ureueng nyan, nyan meunyoe teungoh main bola ureueng nyan geupeugah nyan ilôn, teungku-teungku teunak kèe tu. Teungku nyang hobi bola, kiban geuteunak tu. Cit jih main bola ini jih. Nyang meunyoe ka peuék nyan bak TikTok, ka eu na peue ka eu ikeue kèe, ikeue neuju. Hana manfaat. Hana manfaat untuk akhirat. Itu olahraga, teungku, olahraga hana musti main bola. Taplueng-plueng lam lampôh keudroe olahraga cit. Maka peue teungku olahraga ngon teubiet reuôh, oh, meunyoe peureulèe teubiet reuôh lam cit mudah that, jép jih tuwöm beuleu. Alah, teungku kon nyan, pokok jih beuna geurak, teungku bui teubiet. Oh, mangat that, inong teutumbon, watèe beungoh beuek-beuek awak inong mantong. Itanyoe meuipèk-pèk peurumoh tapi teubiet reuôh pulang tabeuet jih kan? Ya, meunan. Meunyoe meunan peubuet beuna manfaat u akhi, nyan neukalon lagèe abi-abi nyoe, gurèe-gurèe nyoe nyang beutôi geupeugöt dayah, nyoe peugöt bilék lagak-lagak, peugöt balèe nitoe, keu soe geupeugöt? Kon keu droe geuh. Meuninggai gobnyan ka abéh urusan geuh. Iduek ureueng laén lom, malém lé ureueng laén lom, meutamah meusambong, meusambong, meusambong ureueng malém dum saboh nyan, nyan nyoe keuh watèe ka geulôb lam kubu mantong barô geucok manfaat. Meunyoe meunan nyang geuboh nan donya adalah sesuatu nyang hana manfaat watèe talôb lam kubu troh keudeh u akhi, nyan donya. Meunyoe meunan silakan nikmati donya nyoe teungku. Nya, bèk peugah-peugah hanjeuet donya. Na teungku, ya, ka seuring bak tanyoe kan? Teungku baca khutubah, watèe geubaca khutubah, peue geupeugah bak khutubah Jumat. Saudara-saudara, keupeue harta lam donya, harta nyang cukup meulimpah ruah, watèe maté mandum tinggai. Peurumoh nyang tari akan tinggai, moto sedan tinggai. Nyan geujak peugah teungku nyan. Hana arti, keupeue harta mandum, keupeue neupèng mandum akan tinggai. Hana manfaat ata nyan. Nyang gura lheueh gobnyan khutubah, meunyoe hana tajok seudeukah, han geujak lé beurangkaja. Nyan lheueh seudeukah gobnyan tacôm ju bak jaroe tabalek-balek kan. Takot. Ha, ka jeuet teungku jak woe ju. Ingat geudong ina. Ka jeuet teungku jak woe, keupeue harta teungku, watèe maté mandum tinggai. Iji meunoe ji mi kan. Ureueng peugah nyan lucu, ya, hana habéh geuboh makna, ya. Ya kan? Harta mandum tinggai donya, beutôi. Harta hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Moto hanjeuet taba u akhirat, beutôi. Meunyoe hana tatu'oh ba. Meunyoe tatu'oh ba, pakon han leupah u akhirat. Meunyoe hana tatu'oh ba, kon watée maté hanjeuet taba, udeb hanjeuet taba, beuneupatéh lôn udeb hanjeuet taba ngu. Ai, neubloe moto lhée boh. Alphard saboh, Pajero Sport saboh, moto Avanza saboh, lhée boh ikeue rumoh. Neubeudôh droe neujak u Banda Aceh, neuneuk jak u Banda Aceh. Nyan sidroe droe neuba lhée boh moto, jeuet neuba u Banda Aceh? Jeuet? Udeb neupeujeuet hanjeuet neuba? Peue cit neupeugah watée maté mandum tinggai, meu udeb pih tinggai kah? Peurumoh nyang tari akan tinggai watée maté, beutôi? Boh meusi hana tari peurumoh teuh, peurumoh lakée meu'ah, mata siblah buta, igoe bokir, ahli nyan capiek. Watée maté na tapeulok lam kubu? Ndak meusti keu takheun nyoe lôn ka maté ho, keu kah kana kah hana tari, keunoe sayang. Beutôi lé inong nyang ikée dak bucah piak kutang kuaih na ilée. Peue cit peugah peurumoh tari hana na. Moto sedan mandum tinggai, tapi moto sedan. Nyang sayang teuh awak po moto sedan, ku sayang di ganya tapi nya, tapi keuneuk peubloe moto-moto, keuneuk bloe moto laén. Moto sedan akan tinggai. Boh moto meu watée maté, tinan tapeulok lam kubu. Hana, meunyoe meunan meunoe ji cara, cit deungoe lé. Neubeudôh droe ni gampông nyoe neujak duek keudéh Banda Aceh. Sidroe inoe na blang nu, na blang, neuluwah blang inoe. Lampôh sawét na, lampôh coklat na, rumoh na. Sidroe neujak duek Banda Aceh. Nyan lampôh sawét, rumoh, blang nyan jeuet neuba Banda Aceh? Han kan? Cara ba kiban? Peubloe. Oh, lheueh tapeubloe mandum tacok péng taba. Nyan hana payah meutaba keudroe teuh, meutayue intat bak gob pih trok. Takheun bak gob, ka peubloe tanoh lôn nyoe pat, tanoh blang na si 2 hektar, ahli nyan lampôh sawét ka peubloe, nyoe pat lumbôi rekening, ka kirém péng kucok bak ATM idéh beuh, nyoe pulan. I Banda Aceh deh, cret bak binéh ATM tadong, cret, tatarek, tateugon, pluek, asai ka itamong péng, iteubiet keudroe keudéh. Meunyoe meunan, meunan nunggu. I donya nyoe nyang keu lagée nyan. Eunteuk taneuk kirém u akhirat, bék nyan takirém. Leumo nunggu, leumo jeuet kirém u akhirat. Leumo jeuet takirém. Kiban cara kirém? Tasie kurban, nyang ureuëng tasie kurban nyang keu kirém leumo keudéh ha. Teuma watée trok keudéh hana pakek lé leumo nyan, geutuka laén itu lagée cerita bunoe, kon lé tanoh blang nyoe Banda Aceh tabloe laén idéh. Rumoh kon lé rumoh nyoe, keudéh rumoh laén tabloe Banda Aceh, jalan-jalan ka göt. Meunan cit inoe siap, jak cok ju tanoh blang, kiban cara trok keu buet taintat u akhirat. Jak jok bak abi keunoe u dayah, abi pat na tanoh 1 hektar abi beuh, lôn jok keu dayah, lôn preh abi beuh neubayeue di akhirat bak titi siratal mustaqim lôn preh. Peue han trok? Ci utre tiga meunan. Ék trok neuku ci lheueh neujok nyan maté ju droeneuh geubaca doa lé abi, meunyoe han trok neugisa lom keunoe neujak peugah. Hana gadoh-gadoh bangai na. Allah Taala cit neukalon, geujaweueb lé Allah uroe nyoe kan ngon HP geujaweueb masalah geutanyoe, Tuhan nyang tameudawa jameun keunan. Ureuëng geumeudawa jameun, sidroe ureuëng meuninggai Banda Aceh, geubaca doa inoe icubo, icubo baca doa, "Ya Allah, Abu Bulan, Allahummaghfir lahu, ya Allah, warhamhu, wa'afihi, wa'fu." Ék trok doa Banda geukheun. Manyét di Banda ureuëng meudoa inoe, ék trok geubayeue, geupeugah di Tuhan. Di teungku-teungku geuteumeung ngon kitab. Allah geupeuleumah teuh bak tanyoe hana tabeuet ngon HP peuleumah. Malam nyoe droeneuh na lumbôi HP awak Amerika. Pulsa na sajan, paket na sajan, lumbôi na sajan. Neutelepon u Amerika, itamong Tuhan. Asai beutôi lumbôi sép paket pakai itamong, kon jak peugah haba lôn langsong, kan? Ilôn na pernah malam, poh 1 malam, itelepon lé ureuëng Amerika. Poh 1 malam. Kon awak Amerika, awak Inggris, awak Aceh tinggai di Amerika. Awak Inggris paih turi lôn. Awak Aceh di Amerika, poh 1 malam itelepon lôn. Itelepon lôn, ilôn paih bak galon deungon lôn boh-boh minyeuk telepon. Siap telepon. Peugah di abang ngon awak Amerika, dari Amerika lôn, ulôn boi gura that nyoe. Dari Amerika teungku, lôn di Amerika teungku. Ureuëng Aceh. Oh, mat, lôn nyang poh padum kainan poh 1, umat paih that leumah, lôn pat pi poh 1. Kamoe poh 1 uroe teungku. Rupanya posa malam inoe, posa uroe di. Kamoe teungoh empat, teungoh pusieng-pusieng eungkôt teungku peugah. Nyan neukalon, wah, Amerika teuma. Meunyoe meunan cit neukalon ngon HP uroe nyoe buet manusia, hinoe teutelepon u Jakarta trok, u Malaysia trok, u Palestina, ho nyang teutelepon trok. Nyan, meunyoe meunan doa nyan ata Allah peugah leubeh lom trok. Hinoe ijin na doa geupeusigra Tuhan. Seuuem luar biasa. Na ureueng geukheun, "Uma geutat brat, seuuem dak mitem toh ujeuen," geukheun. Rupanya lam 5 menit kemudian geurudang-geurudung tumbrum ujeuen. Geupeusigra Tuhan. Nyan doa geuh nyan na. Ya kan? Teungoh ujeuen nyan geukheun lé sidroe ureueng, "Ya Allah, bèk geujadèe ujeuen, ya Allah." Nyan lagèe bunoe. Ujeuen ban saboh nyan ka ujeuen lôn tuan jak keunoe ujeuen. Na ureueng geumeudoa lam kawan, "Ya Allah, bèk keu ujeuen kuahen teuk malam malam." Idang ujeuen. Meunyoe meunan doa geupeusigra. Adakala doa geutakhé Tuhan. Tameudoa i donya, u akhirat keudeh trok. Angka geucinta bunoe doa beukaya, beukaya, hana pre doa kaya, tapi lampôh-lampôh peubloe. Rupanya han geupeukaya hinoe Tuhan pakon. Lagèe lagu nyang teungoh viral nyang kadang bacut geubi leubeh. Keuneuk ikheun keu lagu, kiban keu aléh tanyoe lam donya. Kadang tageubi nyan, kadang kiban tanyoe. Maka bèk reuloh geutanyoe hana geubi inoe donya, geubi akhirat. Geupeugasien i donya, geupeukaya akhirat. Ya, beuna. Lagèe ureueng cinta bunoe silop gadôh, itangen gadôh, manok maté, nyan aneuk geumeulinggai. Heh, teukhém geuh. Bak teukhém nyan saba geuh nyan. Innallaha ma'as sabirin. Allah sajan ureueng nyang meunan sajan Allah geuh. Nyan keuh. Iho geuh. Nyang keujeuet bak meudoa nyan meunan jih. Adakala doa nyan geutuka lé Allah, geutuka. Teutalakée nyoe geubi jih Tuhan. Geuteupeue Tuhan meunyoe nyan geubi kon lagée nyan tanyoe. Sidroe ureuëng geulakée beukaya, "Ya Allah, beukaya, beukaya, beukaya." Geuteupeue lé Allah, han geupeukaya harta, geupeukaya iéleumé Tuhan. Pakon? Meunyoe kaya harta, reuloh geuh. Geubi harta le lagée Karun gobnyan teuk. Nya, meunan geutuka Tuhan. Ladôm na ureuëng watée geubi kaya, hana geuteupeue peugét. Hana geuteupeue peugét, teuka le péng hana geuteupeue peugét. Keunan lam gampông nyoe. Na deungoe lé? Lam gampông nyoe keunan ureuëng kaya, le-le péng hana geuteupeue peugét. Barokon yue gasien ngon ija krông ho ban saboh nyan. Adak ureuëng inong meurok panyang keudeh kana yue gasien geuh kan. Meujilbab-jilbab, plum, na keukayaan bacut. Meuteumeung minyeuk bak sagoe rumoh gobnyan. Plum, ibayeue 2 miliar. Nyan hana geuteupeue peugét. Nyang peurtama jak bloe moto lé phon. Lheueh geubloe moto, lakoe ka bloe moto. Ngak hi, ngak meuhi ureuëng kaya, bacut ka keusok lé u puntông. Ka reuloh lé phon ka. Di lainong hana geuteupeue peugét. Keudeh bak salon laju ka ôk geubeureukat lagée Indomie maté kompor. Ha, beudôh jak peuteupat ôk lé phon. Ahli nyan watée ka meupeuteupat ôk, ka meucét ôk, ka jak cét lom. Ha, barokon ôk geuitam nyoe ka putéh, cét putéh. Teuguwoe rumoh mak-mak geuh hana geuturi lé. Geukheun lé mak geuh, "Mayok piôh." "Hai mak lôn, tho lé. Mayok iparu kan?" "Kon lôn mak oh, si Nur, alai Nur oh, ka jak bunoe itam oh, bujuk watée kawoe ka putéh ka tuha kah ngon lôn." Hana peue peugah. Beudôh jak u keudè jak pasang kawat igoe lé. Yum kawat igoe 15 juta. 15 juta pasang bak igoe. Igoe 15 juta ipageue leumpok. Itanyoe pageue babah. Bèk tamong manok u dalam. Tapi ternyata tidak, ayam penyet, ayam lepas, ayam hana keudupu-dupu ayam u dalam lewat. Hana peue peugah. Beudôh jak bloe luweue puntông, bloe luweue lejing, ka mupéng likot Honda. Nyan, rupanya watée ka na harta hana peue peugét. Maka Tuhan na doa nyang geutuka Tuhan. Na deungoe mi? Hana deungoe? Nyang putra ka iba. Ha? Oh, ureuëng lakée seudeukah, ya? Bukan ureuëng Mekah Ranub. Aduh. Ata bak tengok video lengkap barang. Teungoh dakwah lagi, Mekah boh puyuh lah kawan. Beuci deungoe lom lé, jaweueb, jaweueb, dakwah laju, hana tanya-tanya, mereka lagi jaweueb. Ka, Ha, neu. Iji cara tameudoa, ladôm na doa ureuëng meuwét-wét doa. Ya, doa meuwét-wét, geujeuet tetrok meuwét-wét. Geumeudoa kan geuneuk meukawen. Ha, beu-ék peugah rumoh, teuh peugah rumoh meukawen, beumudah rezeki. Meudoa Tuhan, "Ya Allah, Teungku neubi, ya Allah, Teungku lôn, ya Allah, Teungku beuna buet, ya Allah. Beuna buet, ya Allah, Teungku beuna rezeki, ya Allah, beu-ék peugah rumoh, ya Allah, Teungku beuna peurumoh ku, ya Allah." Ha, hai keunan salah. Tapi meuwét-wét doa geulakée beuna buet lé phon. Rupanya beugat seuta-seuta teubuet lé. Nyang mita buet lé phon. Beudôh hana buet inoe akan beudôh jak u Malaya keudeh, lingkeue laôt Malaya nyang mita buet lé. Ka 8 buleuen di Malaya barô na buet. Watée lheueh na buet lé nyang keureuja Malaysia cukôp treb di, ka 5 thon di Malaysia barô na péng. Alèh nyan geuwoe keunoe barô jak peugöt rumoh. Lheueh peugöt rumoh alèh nyan kan jak seutôt dara barô, na cukôp treb habéh watée. Padahai dak meugeulakée langsong, "Ya Allah, ilôn neubri rumoh, ya Allah, ngon peurumoh ju, ya Allah." Meusti meunan ju geulakée bak Allah. Rumoh ngon peurumoh, ya Allah. Keubeutulan geutueng doa Tuhan. Ipak geuchik na rumoh bantuan saboh. Hana geutuho ba. Kheun pak geuchik nyoe na rumoh bantuan saboh, trok keu soe taju, oh, keu si pulen. Geujak geucukéh ju nyoe, hai na tanoh kah? Oh, na pat tanoh, oh, na rumoh bantuan. Plak ipeugah, ka lheueh rumoh. Ka lheueh rumoh lé. Talakée beuna peurumoh bak Tuhan, ya Allah, Teungku, na ureuëng meucre tagoe nyan. Ureuëng meucre taleuek lé, rupanya peucina buta, na buah meusoe ureuëng ka keu tanyoe ju ka na peurumoh. Doa bék meuwét-wét jih. Ka, alèh nyan doa bék meukoh that ngon Tuhan. Nan deungoe? Doa bék meukoh ngon Tuhan, bék puntông that doa. Alèh nyan bék meundetail that, bék halôh that teuh meudoa. Nan doa mi. Na ureuëng meukoh doa meunoe, meudoa bak Tuhan. Ci deungoe, nyoe hanjeuet doa lagée nyan. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh. Karena droeneuh peue nyang lôn keuneuk peugah kan teupeue mandum, peue peugah maloe, Al-Fatihah. Hanjeuet. Hanjeuet. Peugah bak Tuhan, "Ya Allah, Tuhanku, lôn hana peugah sapeue lé bak droeneuh, karena peue nyang lôn peugah kan teupeue mandum." Hai lôn tanyong bak droeneuh, nyoe nyang beutôi doa kan peusalah? Ha? Beutôi. Doa beutôi. Ya Allah, hana peugah sapeue, karena peue nyang lôn peugah nyoe kan teupeue mandum. Cit ka beutôi. Allah cit ka geuteupeue. Galom geupeugah geutanyoe Tuhan ka geuteupeue peue-peue nyang taneuk lakée. Tapi bék meunan. Allah galak geuh. Basa tanyoe pih dia peue teuka arok. Arok geuh Allah Taala beutapeugah saboh-saboh. Tapeugah bak Tuhan. Itanyoe uroe nyoe tameudoa bak Tuhan ka nyang rayeuk-rayeuk sagai talakée kan? Nya kan? Nyang rayeuk-rayeuk talakée, "Ya Allah, Teungku hana aneuk, ya Allah, beuna aneuk, ya Allah, hana lakoe, ya Allah, beuna lakoe, beuna péng." Nyan tajeuet peugah bak Tuhan. Nyang halôh-halôh neujeuet peugah bak Tuhan. Sidroe ureueng inong teungoh geumagun hana campli, neujeuet peugah bak Tuhan. Nyan peugah. "Oh Tuhan, campli ubeut." Peugah bak Tuhan, hana sira, sira, sira peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, ya Allah, dumpeue ka hana sira, hana sira, ya Allah, sira." Nyang meunyoe na lakoe di sampéng paih lom. Keujaroe keudeh bak Tuhan, muka bak lakoe, "Sira, ya Allah, sira, sira, ya Allah, sira." Keu lakoe ka peunoh sira, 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 sira. Empat kacok péng jak bloe. Tapeugah jih nyang halôh, tapeugah bak Tuhan. Allah galak geuh. "Ud'uni astajib lakum," kheun Tuhan, "Ka lakée bak lôn, lôn tueng."